Sabata labwino kwa inu nonse amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Ndikufuna tsiku la lero pamene mukupembeza muzifunse funso. Kodi inu yomene mmakhala mukupembeza pa chalichi pamenepo ndinu okhutira ndi mmene pamalopo zinthu zikuyendera? Kodi chalichi chanu chomene chilili mukuona ngati kunena kuti muli okhutira nacho, kunena kuti chikuoneka mosangalasa monena kuti iniyo mmakhutira nacho? Mutazifunsa mafunso amene wamuone kunena kuti ndi zinthu ziti zimene zikuyenera kuti no pa chalichi pamene popo zisinthike. Nanga udindo wanu inuyo ndi wotani? Amayi ndi abambo, ineyo nthawi zambiri ndimakhala okhuzidwa kwambiri ndikamaona anthu tikupembeza m'makachisi osiyanasiyana, koma malo amene ife tikupembezera akuoneka kuti no akulephera. Kodi mukudziwa kuti cholinga cha Satana m'masiku osiriza ndikutipangisa ife akhristu kuti tikhale anthu owumira kwambiri, kuti tisamapereke chopereka chathu kapena kupereka zinthu zathu, ma resources athu ndi matalents athu ku chalichi. Amatipasa zifukwa zambiri zokanira, koma dziwani kunena kuti money is a resource imene ili yofunika kwambiri. Ngati mpingo ungapambane m'masiku ano pakufunika kunena kuti no ndalama zikhalepo, taona ni mchalichi mwanu umene mumakhalira malo olimba kwambiri. Timazilimbikisa nthawi zambiri ndi uzimu kunena kuti ayi kuchalichi sikuyenera kukhala kwabwino. Inuyo kunyumba kwanu kuti mukhale pa mpando wathabwa, mumanena kuti simungakhale nthawi yatali, mumafuna pena pofewa kapena poti no pa sofa kapena pa malo pamene pali pabwino. Ndi chifukwa chani anthu ife timapezeka kuti tipapita kuchalichi, anthu amene timachoka nyumba zabwino timakakhala wooneka womasuka kuchalichi, osaona kuti na kuti no tichitepo kanthu. Amayi ndi abambo, yafika nthawi inena kuti tinayenera ngati panayenera kukhala malo abwino anayenera kumakhala kuchalichi. Ngati iwe munthu pawekha umapanga nyumba yako kukhala comfortable, chingatifute ndi chani anthu titasonkhirana ndikubwera pamodzi aliyense ndikuna kuti no ndikufuna ndipange chinthu chona kuti no pamalo pano pa church pano pazikhala pamalo posanga poti munthu akabwera must feel home. Ine ndikufuna ndikupempheni kunena kuti mukupembeza kwathu kwa lero tamufunseni Yehova kunena kuti kodi pakusoweka chani, nanga ine ndingapange bwanji. Vuto lambiri makhala na nthawi zambiri anthu tikamapembeza timaona ngati awo ndi amene angachite zinthu, awo ndi amene angachite zinthu. Kumakhala anthu ena amene amaona zosowa nkumati koma uchene achatangopereka. Koma dziwani kuti Mulungu amatidalisa ndi zimene ife tili nazo. Aliyense atangokhala kuti chimene ali nacho akuchipereka pamaso pa Yehova, ntchito ya Mulungu kuti sizakhala chimodzimodzi. Koma izi zomadalirana kuti akuti apange kapena akuti achite ndi zimene zikutilepheresa ife kuti tipambane. Ndiye ndikufuna ndikupempheni kupembeza kwanu kwa lero mumfunse Yehova mungachite bwanji, nanga inuyo mungachitepo chani. Tatiye tonse tigwirane manja. Yesu akubwera posachedwa. Chuma ichitu chimatha. Ineyo ndinali kumaliro ndaona kunena kuti anthu pa dziko lapansi ngakhale tingaufune moyo otani tizafika kumanda. Ndaona manda anthu osiyanasiyana, ena nkumanena kuti no manda okongola kwambiri koma mkatimo munthu yosali ndi moyo ayi. Inuyo mukuchita bwanji? Tiyeni timulandire Yesu pamene tili ndi moyo, chifukwa tsiku lina chuma ichi tizachisiyira. Koma odala ndiwo amene pakufa kwawo azafa atakhulupirika. Ndipo nafika kuti kuyankhula ngati Paulo kuti ndalimbana nako kulimbana kwabwino ndipo ndasiriza njira. Chandisalira ndikuti ndikalandire korona wa moyo. Kodi inu mwakonzeka? Ambuye akudaliseni. Happy Sabbath.